Emeni. Taumada na noda kidavaka tiko na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena noda bula. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena nona yalodina. Rawa vei keda meda mai sota tale ena yakavi ni Siga Tabu vinaka nikua. Da vakavinavinakataka tiko na nona loloma ni sega ni veisau. Ena veivanua cava eda dui tu kina, na veiyasai vuravura cava eda vakarorogo, da vakatudaliga tiko mai kina. E sega ni veisau na loloma ni Kalou ena nona kovuti keda kece tiko me yacova mai na yakavi ni siga vinaka. Keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni tale yani. Na vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina, ena yasai vuravura cava ga, keimami kidavaki iko ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga vinaka nikua. Sa neimami masu ka vakabauta ni da na vakaivotavota kece sara ena nona veitakosovi na Kalou ena noda sokalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Tacuvaki sobu rawa mada ga me cabori rawa na noda sokalou ena bogi nikua. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Jiova na yacamuni na Kalou cecere, sega ni dua tale ni le rua kaya. Kemuni na Kalou vakataki kemuni. Kemuni na Kalou bula. E nomuni na gauna ka nomuni na ka kece ga. O ni vakatulewa ena matanitu mai lomalagi ka vaka tale ga kina na matanitu e vuravura, na matanitu ni tamata. Ena gauna sara ga oqo. Keimami vakavinavinakataka na Kalou vinaka ni maroroi na neimami bula ena loma ni nomuni tuvatuva. Me keimami matata tiko kina na neimami lakolako ena gauna tawa macala keimami soko takosova tiko oqo. Keimami vakatusa na neimami bula na veika kece sara keimami dau vakayaloqataka kina na loma i keimami ka sega ni o ni dau takoso rawa kina. Keimami sa vakadinadinataka ni keimami cala, keimami sa kerea ga na nomuni veivosoti kei na nomuni veiqisi vou, me rawa kina vei keimami na Kalou na ivotavota ni bula tawamudu, ka vakabulai tale me vakadeitaki vei keimami na inuinui bulabula ni nomuni lesu mai mo ni mai kauti keimami ki na vanua o ni sa tiko kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara na yakavi edaidai, keimami sa kidavaka na Yalomuni na Yalo Tabu, qasenivuli levu, na vu ni ka dina. Ni sa mai lewa ni liutaka na sokalou oqo, na ka kece vakayacori kina me ka o ni vinakata na Kalou vinaka. Keimami sa vakanuinuitaka ka vakabauta ena yaca i Jisu na nomuni na veitakosovi na yakavi edaidai ena rauti keimami vakavinaka, me na kauti keimami yani ena loma ni macawa sa tu e matai keimami ena mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu sara na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo. Keimami vakalesuya tiko na Kalou vinaka me nomuni na lagilagi, na rokovi, na dokai ena veika kece na vakayacori me gacagaca ni sokalou oqo. Ni lumuta, ni ubia, ni vakadonuya mada na Kalou. Nomuni vosa ena tau me ka gata ka bula sara, me tara na Kalou vinaka na yalo vakayadudua, sauma na lomatarotaro, vakaivotavotataka na vanua e drava na Kalou vinaka. Ka vakabibi na Turaga me takoso ka vakananumi keimami na itavi bibi ni neimami vakavakarau ki na nomuni lesu mai. Me laveti, me dokai, me vakacerecerei na yacamuni ena veika kece na yaco ena yakavi nikua. Cabori vei kemuni na sokalou oqo ena yacamuni Jisu, neimami isoro donu ka iVakabula dina tawamudu e duadua ga. Emeni. Emeni Jisu. Maroroya noqu bula mai. Agilosi era sere tu, era cuva ka vakatusa. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Agilosi era sere, agilosi era sere tu. Io. Era cuva ka vakatusa. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Dodonu na Kalou. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Dodonu Turaga. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Agilosi era sere, agilosi era sere tu. Era cuva ka vakatusa. Dodonu sa, dodonu na Kalou. We sing holy Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The angels and saints, they bow. The redeemed to worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The angels and saints, they bow. The angels and saints, they bow. The redeemed, they worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Dodonu na Kalou. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Ni Kalou dodonu. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Agilosi era sere tu. Io. Era cuva ka vakatusa. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Agilosi era sere tu. Agilosi era sere tu. Io. Era cuva ka vakatusa. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Agilosi era sere tu. Agilosi era sere tu. Era cuva ka vakatusa. Dodonu sa, dodonu na Kalou. Hallelujah. Amen. Ni da boboti koya ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Ni gauna talei, na gauna meda na rogoca kina na vosa ni Kalou. Cuva mada ga ena masu vata kei au ena yakavi edaidai, meda cabora na nodaru bula, na nodaru nanamaki ena vakabauta ena vuku ni vosa ni Kalou sa vakarautaka tu na Yalo Tabu ena vakania kina na yalodaru ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Keimami tu vakarau na Kalou ena yakavi nikua me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami marautaka ni oni sa vosa tiko vei keimami ena iotioti ni gauna oqo. Sa levu tale na veika era sa rorogo wavoliti keimami. Era via tukuna ni ra vakadeitaka na bula, ia era lasu kece ga. Keimami vakatovolea na veika me keimami nanuma, me keimami na bula kina, ia era ka wale kece ga. Sa vo na nomuni vosa ena yakavi edaidai. Tamaqu, ni vosa sara ena kena matata taucoko. Ni vosa ena kena kaukauwa taucoko. Me tarai na neimami bula, me tacoka vata mai na Kalou vinaka na ilumu kei na nomuni bukawaqa na Kalou na Yalo Tabu. Na veimala ni vosa kece o ni cavuta me vaka ni bula ka sega ni mate. Mo ni tara kina na bula me keimami cakava e dua na vakatulewa ena yakavi edaidai. Nomuni lumuti ena kauta mai na nomuni vosa, ni lumuti ira na Kalou, ni vakalougatataki ira. Sobuti ira na Kalou, ni vakayagataki ira, ni vosa basikati ira vakaukauwa ena yakavi edaidai. Me rawa ni keimami raica rawa kina na vanua ni vinakata me keimami lako kina. Keimami sa laiva vei kemuni na gauna bibi oqo, ni vosa na Kalou, keimami vakarorogo. Keimami lala mo ni vakatawani keimami. Keimami galu mo ni vosa, mo ni veivakatavulici. Mo ni liu me keimami muri. Me keimami vakarorogo mo ni veiliutaki na Kalou. Me laveti, me rokovi, me dokai duadua kina na yacamuni, Jisu Karisito. Neimami soro donu ka iVakabula dina tawamudu e duadua ga. Emeni. Emeni, Jisu. Ni sa bula vinaka tale na veiwekani vinaka, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ena noda yasana e 14. Kau vakabula tale tiko ga kina veitacini vakaisoqosoqo lotu ena noda vanua vinaka oqo ka ko Viti. Au sa veinanumi tale tiko ga yani vei kemuni na turaga kei na marama ena noda vanua, ko ni na rai tu vakacakacaka beka ena yanuyanu na veiwasa Pasifika. Ko ni na toboka toka mai na biau livaliva ni noda lotu kaburaki ena yakavi talei ni Siga Tabu oqo. Au sa sega tale ni qai guilecavi ira na veiwekani, o ira na luveda, na tacida, na ganeda, na tamada, na tinada. Era sa laki tu vakacakacaka mai na veiyasai vuravura eso. Era na rairai toboka toka mai na biau livaliva ni sowiri donu na biau ni kabukaburaki ena yasai vuravura cava ga ko ni na dovata tiko mai kina kei keimami ena yakavi nikua. Ka talei, ka marautaki ni keimami sa mai rogoca o na itukutuku talei ena noda sa mai duavata tiko ena noda lotu vakaoqoka ena veiyakavi ni Siga ni Turaga. Sa vinaka, meda sa na dewa sara yani kemuni na veiwekani vinaka, kau na tovolea meu toso keda ga vakalailai. Kau vakananumi keda tale tiko ena noda lesoni ga ka da veiwasei tiko mai kina ena vica na siga oqoka, na kosipeli sa vola ko Joni ena kena wase tiko ga e 6. Kau na gadreva meu vakananumi keda tale tiko kina me vaka e vinakata na Turaga na Yalo Tabu, meda vakananumi tale tiko kina na veiwekani vinaka o eda sa mai duavata tiko ena noda lotu ena veiyakavi vakaoqoka, ni Kalou e kauwaitaka e na bula oqori, vaka tale ga kina na bula oqo. Se vei ga na vanua, se vakacava na leqa, na wekaqu, kakua ni o lailai, kakua ni o beci iko, kakua ni o druka ena yakavi nikua, baleta ni tu vata kei kedaru ena siga nikua na nodaru Kalou levu, na nodaru Kalou dauloloma, kei na nodaru Kalou yalovinaka vakaidina, ka sega ni vakamacalataki rawa vakavosa na nona talei kei na nona caka vinaka vei iko vata kei au ena yakavi vinaka ni siga nikua. Mai na wase ga e 6 ni kosipeli sa vola ko Joni, mai na tikina ga e 5 ki na tikina e 12. Kevaka au na vakarorogotaka yani na vosa ni Kalou, e vakoto oqo na kena rorogo. Ni sa qai ta cake ko Jisu ka raica ni ra sa lewe vuqa sara sa lako mai vua, sa kaya vei Filipi, eda na volia mai vei na madrai me ra kania kina ko ira oqo? Sa kaya na ka oqo me vakatovolei koya, ni sa kila ko koya na ka sa nakita me kitaka. Sa kaya vua ko Filipi, ena sega ni rauti ira na madrai sa voli ena peni e 200, me ra tauyadua vakalailai ga. E dua vei ira na nona tisaipeli ko Adriu, a taci Saimoni Pita, sa kaya vei koya, sa tiko eke e dua na gonetagane sa tu vua e lima na ibuli madrai varile ka rua na ika, ia ka yaga vakacava oqo vei ira na lewe vuqa oqo? A sa kaya ko Jisu, vosa vei ira na tamata me ra tiko sobu. Ia sa levu na co ena yasana koya. A ra sa tiko sobu na tamata, era sa lewe lima beka na udolu. A sa taura na veibuli madrai ko Jisu, ka vakavinavinaka, ka vota vei ira na tisaipeli, ia ko ira na tisaipeli vei ira sa tiko sobu. Ka vaka tale ga kina na ika me rauti ira. Ia ni ra sa mamau, sa kaya vei ira na nona tisaipeli, kumuna vata na tikina lalai, sa vo, me kakua ni yali e dua na ka. A vaka i kea na noda lesoni ka da wilika koto mai ena kosipeli sa vola ko Joni ena kena wase 6, mai na tikina ga e 5 ki na tikina 12. Na wekaqu, au na vinakata ga meu na tosoi keda tale ga ni vakalailai liu. Au vakavinavinaka vakalevu vua na noda Kalou ni vakatara o koya na mate oqo na COVID-19. Sa vakatakila na mate oqo na COVID-19 vua na tamata e vuravura ena siga nikua na nona icavacava. Au marautaka, au rekitaka tiko ni ka lelevu e dau vakayacora na Kalou me vakatakila tiko vei keda na tamata ena siga nikua se vei na vanua eda tu kina na tamata, se vei na vanua eda laki cava sara kina, ni da vakararavi ka da murimuri lomada, ka da kauta ga na noda kaukauwa vakatamata. E qai dau lai tavutu mai o ena dua na barisavu levu, e qai dau lai tavutu mai ena dua na lalaga rabailevu ka da sega tu ni kila na tamata. Tamusaka yani ena siga nikua na noda icavacava ni da murimuri lomada ka da biuta tani na Kalou, ni da murimuri ka lomada ka da vakadonui keda ga vakataki keda ka da guilecava na vakasala kei na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu kemuni na wekaqu turaga kei na marama. Na mate qoka na COVID-19, kemuni na wekaqu turaga kei na marama, sa kauta sobu, sa vakatakila sara ga mai o na ka e vakararavi tu kina na tamata. O e sa karusa sobu o na bula vakailavo o ni veimatanitu. Na veika da dau vakararavi tu kina na veimatanitu, na veika e rorogo kina o na veimatanitu rogo levu e vuravura. Na gauna nikua na ilavo, o na nodra bula vakailavo sa kakarusarusa mai. O sa cacaqereqere sobu mai. O sa vakaloloma mai ni da rogoca na kena veitalanoataki. O sa sega ni qai rawa vua na tamata me vakararavi ki na nona ilavo ena siga nikua. O sa sega ni rawa vua na matanitu me tucake rawa ena yavana ruarua, o me vaka ena veiyabaki sa oti. O e vakatara ga na Kalou vua na mate oqo na COVID-19, me dusimaka kina vua na tamata. O ni o keda eda gadreva tiko ga na Kalou. Eda sega ni gadreva na ilavo. E sega ni mai vu ni bula ni vuravura oqo na ilavo. Na wekaqu turaga kei na marama, o koya bulia na vuravura oqo sa biuta vata tu kei na nona vosa ka vakadeitaka tale vei iko vata kei au. Eda na bula ga na tamata ena vosa duadua ga na Kalou. Sa rauta me vakarota mai o Mosese vei ira na Isireli ni na sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. O ena bula ena vosa kece ga sa lutu mai ena vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu kemuni na wekaqu turaga kei na marama. O mai na tikina e 7 eda rogoca kina e dua na tisaipeli, o Filipi. O kaya vaqo o Filipi na vosa oqoka, e dua na vosa au na taura mai, kaya koto vaqo o koya na pene. Na pene. Tukuna o koya, o na ka me ra vakani kina ira oqo sa rauta ga na pene. O na wekaqu, na vu ni noda leqa tiko nikua, o na pene se na vosa oqoka na ilavo. O na wekaqu turaga kei na marama, na ilavo sa sega ni rawa ni wali kina na leqa e tara na noda vuravura na siga nikua. Na ilavo ka dau cibitaka, sakitaka na tamata, ra vaka lagilagi ira kina na veimatanitu ni veiyasai vuravura. Nikua, o era sa vakacuva ulu. Nikua era sa veitalanoataka mai. Nikua era sa veitukunitukunitunitaka mai. Na cava? O ni sa vakanaulu sobu. O ni sa mai tawa yaga na ilavo. O ni sa sega ni dua na ka vinaka e solia ki na bula ni veimatanitu, vaka kina na bula ni tamata. O ni boletaka tiko na nona ilavo. Sa karusa mai. O sa lako sobu. Sa vakanaulu sobu ki na vanua o me laki vakaraitaki koya kina. O ni o koya na wekaqu turaga kei na marama, na ilavo sa sega ni bula rawa kina o vuravura. Sega tale ga ni rawa ni bula kina na tamata ena gauna dredre eda bula donumaka oqo. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni lomalagi kei vuravura. O koya na nodra Tui na tui kei na nodra Turaga na turaga. O na nodra Kalou na veikalou kece ga. O ni vakatara ga o koya na COVID-19 oqo ka me samuta na noda vuravura. O era qai veiciciyaki. O era vakacuva, sota ulu na tavuku ni vuravura oqo. Era vakasaqara e dua na kena iwali sa sega ni rawa. O era vakasaqara e dua na iwali ni mate oqo. O sa toso ga mai, kemuni na wekaqu turaga kei na marama, sa sogosogo mai na veikabani, sa sogosogo mai na veitabana kece ga, sa ro mai na waqavuka sa sega ni tubu rawa e macawa. O, sa latilati mai na veimatanitu. O, na veika kece oqo kemuni na wekaqu turaga kei na marama, sa tou tukuna tiko ga mai vei keda. O, sa sega mai na kena yaga na ka eda vakararavi kina. O vuravura sa sega ni sotava rawa na nomu bula, noqu bula. O vuravura sa sega ni walia rawa na nomu leqa kei na noqu leqa. O, au vakavinavinaka, keitou vunautaka vei keda na siga nikua. O, na tamata sa vakatokai ko Jisu. Au nanuma sara ni sa tarogi o koya. O, na gone sucu mataboko. Kosipeli sa vola ko Joni na kena wase e 9. Era tarogi koya ga na wekana na nona koro. Oi, o sa bula. O cei sa basuka na matamu? Qai cavuta o koya e dua na vosa. Kaya vaqo o koya, na tamata sa vakatokai ko Jisu. O, au kaya vei iko na wekaqu. O, na tamata sa vakatokai ko Jisu. Koya qoka, o rawa sara ga ni sotavi iko vakaidina. O koya qoka, o rawa ni vakacegui iko vakaidina. Sega ni mai nomu ilavo iko vakararavi tiko kina qori. Sega mai nomu cakacaka. Sega mai na nomu ka iko rawata mai na FNU vata kei USP, sega ni ca rau ya. E ca ga ni da sa mai vakararavi, ka da laveta cake, ka da biuta vakatikitiki na Kalou. O koya sa liu mada mai na noda vanua qai muri mai USP vata kei FNU. O, vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou levu oqo. O, me vakataudeitaka, dusimaka tiko vei keda. O, na lewe i vuravura ni siga nikua na noda icavacava. Noda icavacava na wekaqu, o vuravura sa sega mai na kena yaga. O, sa gauna oqo meda sa lesu ga vua na noda Kalou. O, meda mai lesu vei Jiova. O, meda mai cabe cake ki na luve nei Jiova. O, meda ta vakanamata vua na noda Kalou vinaka oqo na Gone Turaga o Jisu. Baleta o vuravura sa kaya mai, o, sa warai na ka kece ga. O, sa cava na ka kece ga. O, na leqa sa yaco mai. O, na wekaqu turaga kei na marama, au vakavinavinaka, au vakamolimoli. O, niu vakabauta e dua na Kalou. O koya e se bula tu mai na ivakatekivu. O koya e bula tiko ena siga nanoa, baci bula tale nikua, ni mataka. O, ena baci tu tale na noqu Kalou qaqa oqo. O koya oqo kau cibitaka, au boletaka, au vunautaka yani vei iko mo kila. Ei, rau tiko vinaka na Gone Turaga o Jisu. Kakua ni vakararavi tiko ena pene me vakataki Filipe. Na leqa tiko nei Filipe nikua, ni vakararavi tiko na wekaqu turaga kei na marama ena ilavo. O, dua tale ga na vosa eda na kunea tiko na tikina e 7. O, e kaya koto vaqo o Filipe, sa i koya, kevaka au na wilika mada yani vei iko mo rogoca. O, sa kaya vaka o Filipe, ena sega ni rauti ira na madrai sa voli ena pene e 200. Koya na vosa ga ko koto i loma ya. Tukuni vaqo, ena sega ni rauti ira, o, na wekaqu, na madrai sa voli. Na vosa oqo sa voli. Ni ko sa vaka na raitaka na Kalou ki vuravura ni sega ni dua na kena yaga, o, na veivoli e cakava tu o vuravura. Ni ko vuravura e bula tu ga ena draki ni bula ni veivoli. O, ni vinaka tiko na veivoli. O, ni taladrodro tiko na bula ni veivoli ena veimatanitu ni noda vuravura nikua, e cibi tu o vuravura. Ia na gauna nikua, kemuni na wekaqu turaga kei na marama, sa sega ni rawa na veivoli. O, sa sega ni rawa ni vakau rawa na ivoli me noda vanua kei na dua tale na matanitu. Eda sa sega ni ciqoma rawa na ivoli mai Sanadua me yaco mai vei keda. O, na wekaqu turaga kei na marama, sa sega ni rawa, o, ni da bula rawa ena volivoli. Baleta ni sa kasura sobu na ilavo, sa kasura sobu sara tale ga, o, na ka e dau yaga na ilavo na volivoli. Na bula vakavolivoli na wekaqu e bula tu kina o vuravura. E cakacaka tu ga o vuravura nikua, kemuni na wekaqu turaga kei na marama, ena veivoli. Au vakavinavinaka vakalevu. O, ni dua na Kalou e vosa tiko vei keda na siga nikua. E dusimaka tiko vei iko vata kei au. O, na leqa e tarai vuravura tiko nikua, meda mai lesu ga vua. Meda vakadodonutaki keda ga ki vua. Meda taura lesu tale na nona vosa. O, meda ciqoma ka vakadonuya ni vosa duadua ga ni Kalou e rauti iko vinaka, rauti au ni siga nikua. Sa kasura mai na veivoli. Qo na leqa levu tu ni siga nikua. O, baleta na tamata, o, vakararavi tu kina veivoli. Nikua sa karusa mai na bula ni veivoli ni veimatanitu. O, baleta ni tiko na veivoli sa rawa, o, ni qai tubu cake na ilavo. O, lako ga mai o Koviti-19, sogota vakadua o koya. Karusa sobu na veivoli. O, karusa sobu na bula vakailavo ni matanitu. Na matanitu, o, me volivoli tiko, me taladrodro vinaka tiko. Se levu na ka e volitaka yani, ena qai levu na ka e bini tu vua. Nikua ni sa sogosogo mai o Koviti-19, oti vakadua na volivoli. O, sa warai mai na saqa. O, sa warai mai na qereqere. O, sa warai mai na vene kei na sede. O na wekaqu, o na vakanau li vei? O na wekaqu, o na rai ki vei? Au masuti iko ena yaca i Jisu Karisito. Na wekaqu, qo sa gauna donu, gauna vinaka me daru lesu kina vua na Gone Turaga o Jisu. Rauti iko vinaka, rauti au. O na nodaru Kalou vinaka oqo. O sega ni veisau vua. O koya e sega ni gadreva na volivoli. O koya e sega ni bula ena ilavo. Na wekaqu, o lako mai vua. Daru lesu vei Karisito Jisu ena siga nikua. Na wekaqu, au nanuma sara. O na volivoli vata kei na vene. Dua na italanoa rogo levu au qai vakananuma ena mataka nikua e koto mai na ikarua ni kedra ivola na Tui. O na kena wase e 5. O me baleta e dua na turaga ni valu rogo levu mai na matanitu o Siria. O e tauvi koya tu dua na mate ca na vukavuka. O qai lako mai o koya. O baleta ni dua na gone yalewa ni Isireli e a tukuni yalotaka vua, o ke sa tiko mada na noqu turaga vua na parofita, o na tamata ni Kalou mai Samaria. O e vakabauta na nona lewe ni vale. O sa laki yaco sara na italanoa vua na tui Siria. Sa qai volavola mai na tui Siria. Vola mai dua na ivola. O qai vakatala mai na nona turaga ni valu. Ei, sa bukila li ni qo dua na turaga ni valu rogo levu qo. Qo dua na turaga ni valu qaqa. O e dau cibitaka tu o na tui Siria, baleta o koya na turaga ni valu qo o Neamani e dau vavuna tu na qaqa ena veimataivalu ni Siria, na veivanua kece ga e laki valu kina. O bau wili tale ga kina o Isireli. Ni sa gole tu yani o Neamani. E rogo, o e dokai, o e cibitaki mai na nona vanua mai Siria. Ia e dua ga na ka e leqa tu kina o Neamani, mai na nona kaukauwa kei na nona qaqa, e se rawa ga ni vakabulai koya rawa mai na vukavuka. O, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Tamata sau levu o Neamani. O e levu na kena isau. O bau tiko vinaka na nona itutu. Baleta ni turaga ni valu rogo levu, ni levu tu na kalokalo era dau kaya eso. O vei ira na turaga ni valu beka. O e tiko sara i cake na kena isau. O na levu ni nona rokovi, na levu ni nona dokai. O na levu ni kena isau. Sega ni rawa ga ni vakabulai koya rawa o Neamani mai na mate qoka na vukavuka. O dira kusata lekuya. Na wekaqu, de dua iko vakarorogoci au tiko mai na yakavi nikua. E levu tu vei iko na ka kece ga. O na sega ni rawa beka ga ni vakabulai iko mai na dua na mate lailai ga. O e tauvi iko tiko na siga nikua. O na mate qo na vukavuka. Na wekaqu turaga kei na marama, e sega ni tara vunitaka wale tu ga o Neamani, e bau tara tale ga na nona lewe ni vale. Sa dua na ka levu. O na qaqa, na rogo. Cava na betena na rogo, na qaqa mai na ivalu? O ni tauvi iko tu na vukavuka. O ubia tu. O vunia tu. O sa sega ni rawa mada ga vei Neamani me aulia vakacava. Sa lai tara na nona matavuvale. O na wekaqu, e dua beka o iko vakarorogo tiko mai na siga nikua, e tara tiko nomu matavuvale na leqa tara tu qo na matavuvale i Neamani. O e levu na veika talei e cibitaki e vuravura oqo o taukena. Ia e leqa tiko na wekaqu. O e dua beka na mate. O e dua beka na veika dredre iko lako curuma tiko oqori. Dua beka na ka iko sa sega ni walia rawa ena nomu matavuvale. Mai na veika vinaka, mai na veika talei, na rogo, na dokai. O na sau vinaka na itutu. O na sega ni rawa ga o ni vakabulai iko mai na dua na mate lailai rau tauvi iko tiko. Ke vakarorogo tiko mai nikua, ei, na wekaqu, au vunautaka vei iko na itukutuku vinaka ni veisereki. Au sega ni vunautaka vei iko na itukutuku ni cudru. Sega, au vunautaka vei iko na itukutuku ni veisereki kei Karisito Jisu. O koya na Turaga. O sa ia na veivakabulai. O meu kaya vei iko na wekaqu ena yakavi ni siga nikua. E tukuni vaqo, e lako mai o koya. E lako mai o koya, sa lako mada mai, qai kauta tu mai na binibini ilavo levu. Tukuni vaqo ni vica vata na kameli. O na siliva, na koula vata kei na ilavo e kauta tu mai. O na wekaqu, qo na leqa ni volivoli. Na ka au via kaya tiko vei iko qo na volivoli. O nanuma o koya me mai volia na nona bula. Sega na wekaqu. O ni o lako mai vua na Kalou, e sega ni vinakata o koya nomu sede, e sega ni vinakata o koya nomu siliva, nomu koula. O vinakata ga o koya mo talairawarawa ena vakabauta na nona vosa. Na wekaqu, eda qai kurabui. Ni lako ga mai o koya vei Tui Isireli, qai kidacala o Tui Isireli. Kaya tale o Tui Isireli, ei, o yau beka na Kalou? O kidacala tale tu o Tui Isireli. Ia da vakavinavinaka ni tu i kea na tamata ni Kalou o Ilaisa, sa qai kaya vua, dou kauti koya mai ke. O, me kila mada na tamata oqori ni sa tiko e dua na Kalou i Isireli. O koya ena ia na veivakabulai. Na wekaqu, mo kila mada e dua na Kalou e bula tu e vuravura ena siga nikua. O koya dau ia na veivakabulai, dau ia na veivakacegui, o dau ia na veitalevi. Na wekaqu, ke sa dredre tiko na toso, o sa mai tao tu, na wekaqu, au via kaya vei iko na siga nikua, kauta mai vua, kauta mai vua. Na Kalou oqo e sega ni vinakata nomu ilavo, e sega ni vinakata koya na volivoli, e sega ni vinakata koya na cava eda cibitaka nikua. Sa rauta me kaya koya vei Aisea 55: Oi kemudou vakadua ga sa via gunu, dou lako mai ki na wai. Ia ko koya sa sega vua na ilavo, dou lako mai, mai volia na kemudou ka kania. Ia dou lako mai, mai volia ka segai na ilavo se na ivoli, na waini kei na waini sucu. Na wekaqu, na wekaqu, raica mada na ka e kaya tu i ke na Kalou vinaka oqo. O, lako ga mai na vakabauta. E sega ni yaga i ke na ilavo, e sega ni yaga i ke na nomu tutu, e sega ni yaga nomu, na ka kece e tu qori vei iko. Kauta ga mai na vakabauta. Na Kalou vakaidina oqo ena sotavi iko ena yakavi nikua. Na wekaqu, o, na cava iko lako curuma tiko? Na cava o sotakaya tiko qori? Au vinakata meu vakataudeitaki iko ena yakavi nikua. Kauta mai vua na Gone Turaga o Jisu. O, na Kalou vinaka, na Kalou vakaiyanaqa, na Kalou dau cakacaka mana. O, na Kalou oqo e sega ni tukuni rawa. O, na veika tu vua. O, na wekaqu, nomu itavi ga, lako mai vua ena yakavi nikua. O, na wekaqu, ke sa vaka kina nomu draki ni bula, o rogoca tiko mai kina nomu vosa, tarai na yalomu. O, vinakata mo cakava dua na digidigi. Au masuti iko, daru masu vata ena yakavi nikua. Na Kalou oqo sa vakatakila oti na ilavo e sega ni yaga vua. Na ilavo iko na sega ni walia kina nomu leqa qori. Na Kalou oqo sa kaya tale ga, nomu itutu, na ka vinaka tu qori vei iko, sega na betena. Tukuna vaqo o koya na vola nei Aisea, tukuna vaqo o koya me lako ga mai. Koya sega vua na ilavo. Cava? Mai volivoli. O, mai tovolea mada na waini sucu vata kei na waini dau vakarautaka na Kalou. O, e solia wale ga na Kalou ni o lako ga mai ena vakabauta. Kevaka kina nomu gagadre, nomu leqa, nomu icolacola, na wekaqu, vakacegu. Dua vata ga kei au na vakabauta, vakadamurimuri au dua na masu. Masu mai na vu ni yalomu, cavuta mai ena vakabauta kei na vakadinata. Na Gone Turaga o Jisu ena sotavi iko vakaidina. Daru sa masu. Turaga Jisu, au marau, au reki, au vakacegu, au taleitaka ni ko ni vosa vakadodonu vei au. Au vakatusa, au vakadinadinataka. Io, sa dina ni vuqa na gauna au sa vakararavi tu ga ki na noqu itutu, ki na noqu rogo, ki na noqu dokai, ki na noqu cakacaka, ki na ka sa tawa tu ena noqu taga, ki na ka sa tu ena FNPF. Turaga, ki na ka sa tu ena baqe. O, au sa mai vakatusa oqo niu sa rogoca, o, na nomuni vosa vei au. O, na ilavo sa sega ni rawa ni walia rawa na noqu leqa. O, na rogo, na dokai sa sega ni rawa ni kauta tani rawa vei au. O, na rogorogo ca, na vakacuvaulu kei na madua. O, sa mai rogorogo ca kina na noqu matavuvale. O, sa mai dusi kina na noqu bula. O, niu raica lesu na draki ni noqu bula, au vakatusa ka vakadinadinataka. O, e mai cavai vei au na ka kece ga oqo. O, ni leqa koto ka rusa tu na noqu bula ni veikilai, ni veiwekani vata kei kemuni Jisu. O, me cavai na betena, o, na ukuuku kei na talei ni veika kece ga solia vei au vuravura. O, ni sega ni dua na kena iwali au kunea rawa kina. Ia au sa digidigi ena yakavi talei ni siga nikua meu lako ga mai vei kemuni Jisu, meu vakatakila vei kemuni Jisu niu gadrevi kemuni. Turaga Jisu, o, au sa solia na noqu bula vei kemuni. O, ni tauri au, kau sa digitaki kemuni mo ni noqu Turaga, mo ni noqu Kalou, ka mo ni noqu iVakabula. Ni vosoti au, o, ena noqu ivalavala ca kei na noqu talaidredre kece ga. Vinaka vakalevu nomuni sa vosoti au. Vinaka vakalevu nomuni sa ceguvi au. Turaga, au sa vakavinavinakataka na itekitekivu vou. Vinaka vakalevu na katuba vou ko ni sa vakalokovi au kina. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu sa vakataudeitaka ki yaloqu na noqu itutu vakaluve ni Kalou. O, vinaka vakalevu, o, na nomuni na vakabulai au ka sereki au mai na ivesu kece ga ni veivakabobulataki ni tevoro ki na noqu bula. Vinaka vakalevu sara na talei ni bula vou kei na bula levu ko ni sa solia vei au. Au sa qai masu ka kerekere ka vakavinavinaka, sega saka na yaca tani, na yacamuni ga Jisu, noqu Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai ni sa tau oti na nona vosa. Vosa bula, e vosa mana. Na vosa e sega ni na veisau rawa, na veisau na draki, na veisau na ka taucoko. Na vosa ni Kalou na tudei me yacova na tawamudu. A sega tale ni qai vakawere ubiubi na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Sa vosa vakadodonu vei kedaru baleta sa voleka na nona gauna ni lesu mai. Ka sa uqeta tiko na yalodaru me daru cakava e dua na vakatulewa. Na vakatulewa vinaka duadua e rawa ni cakava e dua na tamata tabu yani e vuravura ena gauna oqo. Na vakatulewa me dro ka solia na nona bula vei Jisu ena vakataotioti oqo. Na wekaqu, kevaka sa tarai kedaru tiko na veivakauqeti ni Yalo Tabu, kevaka sa nodaru gauna, sa kila tiko na yalodaru ni sa kena gauna oqo me daru sa dro kina vei Jisu. Kakua tale ni qai lauyara. Kakua ni rere, kakua ni lomalomarua. Kakua tale ni o qai wele. Na mata ni screen tiko qori sa ra tiko kina na naba ni talevoni. O na vinakata mo na qirita mai me na rawa ni na tuberi kina na nodaru bula. Ka ra wawa tu o ira na ilumuti era sa vakarautaki tu vua na Kalou me ra na mai tubera na nodaru bula ena kena drotaki sara vei Jisu. Sa voleka na nona lesu mai na Kalou me da na rawata na bula tawamudu. Ke dua na itatau yani ena Kinoya AOG ena yakavi nikua. Yalovinaka na wekaqu, ke o sa rogoca na vosa ni Kalou ka sa vakauqeta na yalomu na Turaga na Yalo Tabu, o sa cakava e dua na vakatulewa. Yalovinaka, kakua ni lokuyara. Daru sega ni kila na gauna e lesu mai kina na Kalou. Mai vei keimami yani ena Kinoya AOG ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na vakarorogo mai ena vanua cava ga o vakatudaliga mai kina, kalougata na macawa, kalougata na bula, na vuvale. Mo kaukauwa ka qaqa tiko. Keimami sereka tiko yani na veivakalougatataki, keimami sereka tiko yani na vakanuinui vinaka. Se bera ni lesu mai o Jisu ena loma ni macawa mai qo, eda na mai sota tale eke me da na mai tomana tale na noda vakarorogo ki na vosa ni Kalou ena veika e vakarautaka vei keda na yakavi nikua. Mai vei keimami yani eke ki vei kemuni, kalougata na macawa. Keimami tu vakarau, keimami nanamaki me da na mai sota tale na macawa mai qo ke se bera ni lesu mai na Kalou. Vakalougatataki keda na Kalou ena macawa vinaka sa tu e matada ena macawa ni mataka.